se matan lo que tenemos previsto, luego se nos hace de noche sacando los animales, Hoy nos acompaña. Primera montería del año 2023, nos encontramos aquí en Extremadura, en el Valle de la Serena. Para el que no conozca esta zona, es la zona, una zona de Badajoz, lindando muy cerquita de la zona de Ciudad Real. Se llama por el Valle de la Serena porque hay un embalse muy grande, se llama el embalse de la Serena. Creo que es uno de los más grandes de España. Cazamos hoy en la zona de Monterrubia, aunque la junta es en Puerto Urraco. Muy típica montería jiménez, donde se podrá tirar jabalí, ciervo y entendemos que ciervos de gestión. Hola, se acabó lo que se daba, ya hemos terminado de comer y nos vamos para casa. Ahí me dijo ayer Paco, era, ¿no? Sí. Que saliéramos por aquí a la derecha y luego ahí en la rotonda te marcaba Monterrubio a la izquierda. Bueno, vamos. Buenos días, José. Buenos días. Pues ya está, apañado. Pues en esta zona es donde empecé yo a cazar en montería, la caza mayor, hace más de 20 años. Pues mi amigo Paco Novales me dijo de venir un día porque él vive por aquí cerquita, bueno, en un pueblo aquí al lado, El Echal se llama. Y nada, comencé con él y fue la primera montería que tuve la mala suerte que cacé un ciervo y un jabalí, con lo cual ya se acabó. De nuevo más solución que seguir cazando. Y nada, esta zona, pues ya, como he dicho antes, es una zona muy típica de ciervo sobre todo y jabalí. Antes había menos y ahora cada vez hay más jabalí. Y también es una zona muy propensa para el gamo, aunque en la zona que vamos hoy no creo yo que haya. Estamos en la zona de la Sierra del Cijara, que hay mucho gamo. Aquí no hay tanto gamo. Hoy el protocolo de la montería va distinta a otros días. Ahí te apuntas, hacemos primero el sorteo antes de comer y luego desayunamos. O sea, así te obligan a estar aquí a primera hora y tener a todo el mundo controlado. Si quieres comer, claro. Bueno, si quieres asistir al sorteo, más bien. O sea que una cosa diferente que hemos visto con respecto a otras monterías. Aquí tenemos a nuestro buen amigo Edu, que nos acompaña en más de una jornada. Claro. Y a ver si tenemos suerte y debutamos el 2023 juntos, ¿eh? Claro, a ver si se da bien y empezamos la temporada aquí en el 2023 en Monterrubio de la Serena, ¿no? Sí, la finca creo que es de ahí, pero estamos ahora mismo en Puerto Urraco, que es del mismo ayuntamiento. Es el caso que te vas a encontrar con los alquileres. Y esta madrugada os pegáis de ahí. A ver, pues porque es muy grande la finca. Esto es un acontecimiento único, Eduardo. Si se matan lo que tenemos previsto, luego se nos hace de noche sacando los animales, No, si yo lo prefiero, Vamos a intentar que, empezándolo de a primera hora, yo creo que lo que es que escapa bien, como yo pienso. Es lo que me ha parecido a mí, el madrugar así tanto y tal. Es preferible, hombre. Tú son los días tan cortos y tal. Son 40 reales con lo que cazamos, ¿sabes? Que es una finca muy grande, tiene más de 1.500 hectáreas. ¿Más de 1.500? ¿Y cuántos puestos? 75. 75 puestos, 1.500. Es grandísimo, es muy grande, muy grande. Tiene 6,5 kilómetros de larga. Y aparte estos sitios son apretados. Estos son de monte, la montaña está todo apretada, ¿no? Es apretado, eucalipto y mancha muy fuerte de monte y de por Pues sí, por aquí he venido a cazar muchas veces. Tengo un amigo aquí en el Echal. El Echal está aquí en esta parte. Por eso, que en esta zona he venido mucho a cazar yo. Por eso cuando me lo dijo mi hermano, dije, hostia, pues aquello lo conozco yo, vamos a ver. Esta finca es muy buena. Muy buena, muy buena, muy buena. Y con animales muy buenos. Eso lejos de bicheando todo el rato. Como podéis ver, hoy nos acompaña Antonio, de Producciones Galeano, y hoy le grabamos nosotros a él, ¿no? Hoy en un puesto, ¿no? Sí. Ojalá. Lo que pasa es que como nos toque el mismo para grabar, Usted ahí vamos a estar otra rilla. Veremos a ver si a tenéis ver suerte. si hoy sacamos un buen vídeo aquí, Seguro todo el que sí. mundo, y disfrutamos del día. Y que disfrutáis vosotros también, ¿no? Tengáis suerte. Sí, yo vengo a... Yo no soy como tú, que viene como mi hermano a grabar. Nosotros venimos a cazar, ¿a que sí, Eduardo? Una agua vieja la finca que cazamos hoy. Cazamos con 75 puestos, 1.500 hectáreas. O sea que esa es una de las razones de comenzar temprano, porque también ahora a las 6 de la tarde está de noche. Entonces, si se cumplen las expectativas o empiezan temprano, no le da tiempo a sacar todos los animales. ¿Cuál es tu previsión de hoy? A ver si aciertas. Pues hombre,
emocionado que está el muchacho. Con 75 puestos, una montería yo creo que es razonable, en el torno de 35-40 jabalíes y otros 35-40 venados. Quizá algún jabalí más, pero no lo sé. Creo que será aceptable. Nosotros, para que sea aceptable, 2 venados y 2 jabalíes. Sería una cosa aceptable. Sí, muy aceptable. Y alguno bonito de estos casi trofeos. Eso sería aceptable. Aquí estamos en la peña de Alicante que hemos venido, aquí al culo del mundo. Con el druida jefe. Que lleva por toda España. A ver qué tal será la mañana. Siempre una prenda reflectante, hacer el favor. Vale, los puestos están muy bien situados y están todos. Yo creo que no hay peligro con ninguno, pero de todas maneras nos vemos con los puestos colindantes. ¿Vale? Nada más. Desearos mucha suerte a todos. ¿Cómo? Exacto, se tiran en los puestos de las cartulinas. El que no pueda matar hierbas lo pone, ¿vale? En el que no ponga nada, ¿vale? Hay puestos que no pueden matar ciervas y lo pone cierva no. En el que no ponga nada puede disparar ciervas, ¿vale? Jabalí, venado. Nada. Bueno, pues mira, a mí me ha tocado la acción entera de Fran Dávila y venimos a pasar un buen día, rodeado de buena gente y amigos. Tierra de Monterrubio, José Vicente Castillo. Juan Manuel Sánchez. ¡Carlos Criado! Bueno, de momento el timing va como estaba previsto. Ya son más o menos las 10 menos 20 y ya están varios puestos, varias armadas ya han salido y nosotros también. O sea que vamos en tiempo. O sea que el madrugón ha servido para algo. Sí, es una cosa buena, porque otras veces, macho, Sí. De momento vamos. otras veces te hacen estar aquí a las 8 de la mañana y sales a cazar a las 12. No, vamos bien. Hombre, date cuenta que si se mata todo lo que se estaba previsto, aquí se pondrá el sol un poco más tarde, pero a las 6 y algo está de noche. Y si tienes que recoger los animales, hay que terminar pronto. A las 3 de la tarde por ahí creo que quieren terminar para empezar a recoger. Pues nada, veremos. Pues sí. Vamos para allá. Ya ves tú, las 10 de la mañana casi, y mira la niebla que metí aquí, macho. Aquí, como hay tanta humedad con los embalses que hay, cuesta mucho que levante. Pero bueno, entiendo que en un ratito, que caliente un poco más el sol, se irá todo esto. Porque tela, pero hace fresquito. Nos llevan en el coche. Toyota más 9. No tenéis impuestos abiertos o cerrados. Aquí, gordo, arriba. Agustín Ramos. De manera que lo están haciendo, que no se lían mucho ni nada. ¿Sabes? De momento vamos más o menos, como se nos dijo. Claro. Sí, pero ese no. Y el otro Perdona. Gracias. Venga, suerte. Mucha suerte y nos Gracias, vemos. cuando tuvimos que ir a fiera esta. La petiza de caza. Si quieres bajar más arriba, te puedes poner ahí. Voy a poner ahí mejor. Dejo ahí y ves el cacho de la pedriza, ¿vale? Sí. Ya, pues mucha suerte y nos vemos a la una. En el camino sin la curva está el compañero, ¿vale? Tiene que estar ahí siempre. ¿Qué dices? Esto es complicado, ¿eh? Sí, hostia puta.
puesto complicado donde los hay. Aquí no puedes fallar, aquí solo tienes un tiro. Una puta, tío. Ya he visto sin soltar los perros y hemos oído unas piedras y nos ha cruzado una cierva que podría haberla tirado, pero recién comencé la montería y una cierva yo por lo menos no le tiro porque posiblemente detrás venga el venado o venga alguno, y si hay alguno por aquí así no lo ponemos en alerta. Si queremos tirar alguna ya habrá tiempo más adelante, pero de momento vamos a aguantar. Acaba de pasar otro y este era un bareto, no era una emo. O sea que parece que tienen paso y todavía no han soltado los perros. Lo bueno que tiene el puesto es que se oyen venir desde... Se ve que hay piedras metidas en el monte también. Y te da tiempo a prepararte y todo. Porque el hueco que tenemos que para disparar no es muy grande, pero yo creo que vamos a tener suerte hoy aquí. Fíjate, sin perro y sin nada ya han pasado dos. Atento, atento, va a salir aquí, ¿eh? Mira, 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 mira. Aquí. Espectacular, tío. Mira si lo veo. Sabía que iba a salir ahí, tío, mira que te lo he dicho. Te he dicho, no va a salir ahí. Bueno, ya habéis visto el lance, ha sido todo muy rápido. Pensábamos que nos iba a salir aquí a las piedras, pero ya lo he oído yo bajar y aquí en el camino. Se ha presentado a nada, a 5 o 6 metros. Y llevo el visor y bueno, he conseguido
meterlo dentro y zumbarle, que tan cerca es complicado, con un visor. Darle y nada. Creemos que está ahí, no lo hemos oído seguir para abajo corriendo. Creemos que está ahí muerto porque el segundo tiro no sé si le da. Porque como está en terraplén ese, tenía nada de espacio para dispararle. Y nada, comprobaremos si lo tenemos aquí o es uno que han rematado 100 metros más abajo. No lo sé, pero yo creo que no. Yo creo que está aquí muerto. Ahora lo comprobaremos. Hemos tirado un venado aquí. Que hemos tirado un venado aquí. Se ha ido así un poco para abajo. Creemos que está muerto ahí, pero no tengo claro. Porque es que sabes lo que pasa, que luego hemos visto a alguien rematar uno allá abajo en el camino. A cuchillo. A cuchillo, ¿sabes? Y no sé si es el nuestro que se ha ido para... Porque tiro lleva, porque lleva con la pata y con el pecho jodido. Yo lo he visto rematarlo, yo le he tirado aquí. Aquí. Y he visto rematar un bicho allí abajo. No sé si es el nuestro que se ha ido hasta allá o no. Ese, ¿no? Sí, sí. Pero abajo, ¿qué hay? ¿Puestos? No. Ah, no, no. El que la ha rematado ha sido un realero. Regularcillo. Muerto, muerto, Ahí está muerto. Vamos, voy para arriba. Bueno, hemos aprovechado que ha venido el realero y los perros se han tirado para abajo corriendo como locos. Y nos hemos confirmado que está el venado por donde pensamos. Justo detrás de estas matas, el tiro lo lleva bien colocado y lo que el animalico le ha dado la inercia de bajar. Mira, ahí está. Un venado bonito de montería. Y ya está. Atento. Y seguimos. Ahí seguimos. Está una cosa muy bien. Estas piedras para animales, eso es importante. Tiene un volar un poco extraño. Bueno, vamos a bajar a ver el cielo porque la montería ya ha terminado. Y voy a verlo yo porque yo no lo he visto, mi hermano sí que lo ha visto. Y nada, nos vamos a comer, vamos a ver si somos capaces de aguantar hasta la junta, porque depende de lo que tarde, porque aún nos queda un largo camino para volver a casa. Y nada, vamos y seguimos. Ha muerto el bicho y no hay ni gota de sangre. Sí, no hay rastro de sangre. Ni rastro de sangre, tío. Increíble. Es grande, tío. Sí, es ancho, es largo. Aquí está el bicho. Y... Tira. ¿Qué hacemos? ¿Intentamos sacarlo? Sí, vamos a sacar aunque sea un poco ahí. Bueno, al final aquí está el resultado de la montería de hoy. Un venado bonito de montería. Y nada. Es lo que ha dado de sí el día. Como habéis visto, poquita cosa hemos tenido. Hemos tenido una cierva que no hemos querido tirar, un bareto y este animal que al final hemos conseguido abatirlo. En un lance espectacular. Lo hemos matado escasamente a 7-8 metros. Y nada, increíble. Pues nada. Aquí tenemos el resultado y hasta la próxima montería, que la semana que viene tenemos 2. Y digo... No, si me ha dicho mi hermano, dice, pregúntale porque es seguro que ha tenido que ver si ha sido para abajo. Digo, a ver, yo lo he oído caer ahí, no has tenido que seguir. Yo lo venía viendo desde arriba.
y uno se ha tirado yo por abajo yo lo y oía. otro Escucha, yo lo oía. y tú estabas así y yo te estaba viendo, digo, Yo estaba. digo, Yo decía, digo, mira, no me- yo estaba esperando que me cruzara. Porque esta mañana se han cruzado dos por ahí. Digo, y luego ya he visto que no cruzaba y tal, he dicho a mi hermano, entonces he sacado el rifle de ahí, le he bajado todos los aumentos y me lo he esperado así. Estaba viendo. No, lo he esperado porque es que si quieres verlo para levantar el rifle y todo eso no te da tiempo. Si es que hay 3 metros. Y conforme eso lo he metido y el primer sitio que he visto que hacía chicha, Pum. zapatazo. Porque es que si no, si lo dejas, si te pones a mirar, no voy a darle en el no sé qué, ya se te ha ido. Si es que no hay espacio. Es que ya me pasó una vez, ¿sabes? Los venados en estos trozos que a veces incluso blincan. Estábamos comentando el tema de la montería, lo que para uno es la hostia, para otros no vale nada. Hoy, por ejemplo, en nuestra zona no se ha cazado mucho porque el aire nos cargaba. Sin embargo, en la otra, pues según parece, pues han matado un montón de caza. Entonces, simplemente el mero hecho de que el aire no te sople bien, pues ya la montería vale o no vale, pues no. Son las variables con las que tenemos que jugar cazando, tío. Y si ese día te toca cara bien y si te toca cruz, pues te aguantas. Es lo que hay. Otra cosa no podemos hacer. Si fueran matemáticas, pues no sería Pues claro. nosotros al final hemos salvado la montería gracias al lance que hemos tenido del jabalí, del ciervo, ¿verdad? Y poco más. Si no nos entra ese ciervo, pues ¿qué hubiésemos dicho? Pues que mala suerte. Pero bueno, ahora la Junta es la que, como dice aquel, dicta sentencia. Hola, se acabó lo que se daba, ya hemos terminado de comer y nos vamos para casa. Ahora después pondremos un poquito el vídeo de la Junta y diremos el resultado de la montería, que por lo que la gente cuenta ha habido zonas que se ha cazado mucho. Nosotros hemos tenido la mala fortuna de cargar aire y bueno, hemos podido abatir aunque sea un ciervo. Y nada, aquí tenéis el día que hemos pasado hoy con Fran Dávila. Edu, que nos vamos. Que nos vamos ya, señores. Cada uno para su casa. Y Dios es la de todo.